abazali mabancedisane nathi singurhulumente, sincedisana nesiko uba maliphumelele. Ngabakhwetha abali-14 abaswelekileyo eMpuma Koloni kwixesha lolwaluko lwasebusika neliphele kule mpelaveki. 2 of those that were found also at the farm are Mexicans. So the understanding is that this is not just an ordinary organized criminal group. Amalungu eHawks abhaqe achithe yona ndawo inkulu kwilizwe lonke epheka iziyobisi nefunyenwe kwifama engaphandle nje kweGroblersdal kwiphondo Limpopo. Iqela lamabhokobhoko lityatyushe iqela lasePortugal ngale njikalanga. Molweni makhaya, khongozela novimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Ngabakhwetha abali-14 abaswelekileyo eMpuma Koloni kwixesha lolwaluko lwasebusika neliphele kule mpelaveki. Umkhwetha wokugqibela ukusweleka ngowakuqumbu obenamanxeba okutsha ngethuba kuqhamuka umlilo esuthwini lakhe. Abakhwetha abathandathu basweleke kumabhoma angekho mthethweni, logama abanye bebulewe kungabi namanzi emzimbeni. Ixesha lolwaluko libangela inkxalabo kubazali nakwilizwe ngokubanzi, nanjengoko eli siko lithande ukuba neziganeko zokusweleka kwabakhwetha. Urhulumente wenza iinzame zokulwa le ngxaki ngokuthi aze neenkqubo zokuxilonga abantwana impilo phambi kokuba boluke, kwakunye nokubhaliswa kweengcibi namakhankatha. Kodwa ukwanda kovuka engceni beengcibi nokwaluka ngokuziba kwabantwana zizinto ezinyelisa eli siko lihloniphekileyo. Ukanti nakweli ityeli lasebusika kubekho iintsapho ezililayo. Ingxaki endisajongene nayo apha ngabazali endisenza ikhwelo lokubana abazali mabancedisane nathi singurhulumente, thina ncedisana nesiko uba maliphumelele. Kodwa uba abazali bayaqhubeka ukusa abantwana kwiingcibi ezingaqeqeshwanga, futhi baye abantwana bengakhange baphononongwe ngoogqirha bayesuthwini, sizawusoloko sidibana nendyikitya yokufa. Ndiyabacela abazali uba mabake balisabele elikhwelo. Abo bayinxalenye yokuqaphela eli siko bathi iyakhathaza into yokubhubha kwabakhwetha qho ngexesha lolwaluko. Umbutho weenkosi zemveli, i-Congress of the Traditional Leaders of South Africa, uthi kungapheliswa ukubhubha kwabakhwetha. Kubi kuthi ukubona nokuva okoko nangoku baswelekile abantwana. Sithi nxe kumakhaya ngamakhaya achaphazelekileyo. Sisamemelela singamakhosi kuMzantsi Afrika kurhulumente wethu okokuba abuyise amagunya olawulo ebukhosini, anikezele nezixhobo ezifanelekileyo kumakomkhulu ngamakomkhulu, sikwazi ukukhusela eli siko kwizaphuli mthetho. Ingingqi yase-OR Tambo inabakhwetha abasixhenxe abaswelekileyo ngeli xesha lasebusika. Kuphinde kwahlangulwa kwakhona abakhwetha abangapha kwama-70 aboluswe ngokungekho mthethweni kwakule ngingqi. Ndingulubaba lotata kundaba ze-SABC eMpuma Koloni. Uqhankqalazo olunyanzelisa ukuphelisa ubundlobongela obusekelezelwe kwisini likhokelwe ngamadoda ukusingisela kwisikhululo samapolisa saseKrytfontein eKapa, okukulandela ukudlwengula zintle xabanisa kwakunye nokuvela enkundleni kwenkwenkwane eneminyaka 17 ngenxa yokuxhaphaza umakhulu wayo neminyaka engama-82. Lamadoda ahlangene ngakhwelo linye lokuba inquleqhu yobundlobongela obusekelezelwe kwisini kuquka ukudlwengula nokubulala makuphele. Kwiveki zakutshanje zimbini izigigaba zolwaphulo-mthetho ezenzeke kwezi ngingqi eKrytfontein naseWalliston. Namhlanje lamadoda abambe uqhankqalazo ezitalatweni benxibelelana nabantu basekuhlaleni ukubaxhobisa. Men, wherever they are, to stand up and fight gender-based violence. Our women have been killed. Kananjalo kwinxalenye nabaqhankqalazi kukho umonwabisi Jonas, intombi yakhe neminyaka engama-21 uzinhle xabanisa wadlwengulwa ze wabulalwa. Ndifumana ngecawe ekuseni bangabo 10
bandandilele bafika abantu bandivutsa apha endlini bathi umntanam ulimele kanti umntanam sekeswelekile. Ke kambe amalungu amaqumrhu enkonzo zesipolisa azibandakanyile. Nathi siyakufuna ukuphila kwaye sikufanele ukuphila. Sibe ngabafazi. Andiqondi bakulityala kuba sibe ngabafazi. Ayiyo choice yethu. Ukanti ke akukabanjwa mntu ngokubulawa kukaZinhle Xabanisa. Ityala lenkwenkwe etyholwe ngokuxhaphaza umakhulu wayo lihlehliselwe kwinyanga yomsintsi ukutsho uSeptemba ze wakhululwa ukuba abe phantsi kwemiyalelo yabomthetho. Inhloko yeHawks Lieutenant General Godfrey Lebeya uthi uxhalabile ngokuthutyeleziswa kweziyobisi kweli okukuza emva kokuba amalungu eHawks ebhaqe achithe yona ndawo inkulu kwilizwe lonke epheka iziyobisi nefunyanwe kwifama engaphandle nje Limpopo. Kufunyaniswa ukuba le ndawo ibipheka iziyobisi crystal meth nethekelelwa ukuba ifikelela kwi-2 billion yerandi. Ngabarhanelwa abane ababanjwe kweliphulo leHawks kuquka abemi belizwe laseMexico. Indawo beziphekwa kuzo eziyobisi ibime emazantsi entaba kwindawo efihlwe ngamahlahla kuthi kufuphi naseDenilton. Kufunyanwe ubuxhakaxhaka obuphezulu bokupheka iziyobisi kwaye unjengele Godfrey Lebeya uthi kungentsebenziswano noluntu lalommandla ukuze bayibhaqe le ndawo. Wongeza ngelithi uphando luye laqhuba ngokukhawulezileyo kwaye ezi ziyobisi bizithutyeleziswa kumanye amazwe angaphandle. Abarhanelwa bazokuvela enkundleni yamatyala kungekudala. Arrests have been effected. 4 individuals have been arrested. One is the owner of the farm from where the clandestine laboratory has been set up. The other one who has been arrested seems to come from Gauteng, so he was caught immediately on his arrival with some of the chemicals. 2 of those that were found also at the farm are Mexicans. The understanding is that this is not just an ordinary organized criminal group. It's actually an international organized crime group. So they operate across national borders. Kwinxalenye yokubhiyozela lenyanga kaba uNelson Mandela igqiza logqirha benza utyando bephulo iProject Flamingo benze utyando kubantu abanomhlaza webele simahla abangama-35 kwicandelo likarhulumente lezempilo ngosuku nje olunye. Bebejonga ukwenza utyando kubantu abangama-30 nto leyo yophula irekhodi nangona kukho imingeni eliqela yokushokoxeka kweziseko kweli candelo. iProject Flamingo ngumbutho ongekho phantsi korhulumente owenza utyando kwicandelo likarhulumente lezempilo kwiphondo laseMpuma Koloni nasentshona Koloni. Umhlaza wamabele uquqiseni yamanina uMzantsi Afrika ngamanina angaphaya kwama-9,000 afunyaniswa enalomhlaza minyaka le. Bambi baphela bephulukana nobomi ngenxa yokulinda ithuba elide kuluhlu lwabo badinga utyando maxa wambi ngenxa yokunqongophala kweziseko ingakumbi kwizibhedlela zikarhulumente. Since its inception in 2010, Project Flamingo performed more than 1,500 breast cancer surgeries in order to try and help and assist and address the long waiting times. Amavolontiya aquka ingcaphephe zotyando ezoziphantsi koqeqesho nabafundi bezempilo bawenze wayimpumelelo lo msebenzi. This year we really wanted to break our own record by doing 30 operations and in fact, it was such an incredible day that we actually overshot our own aim and did 35 breast cancer operations in a single day across 5 hospitals, Grootsky, Tygerberg, George, Livingston and Cecilia Makwani hospitals. Isebe lezempilo kwiphondo lentshona Kapa lilamkele ngezandla zozibini eliphulo. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eGeorge. Kwalapha ezindabeni iqala lomsasazi elalisaya indaba zesitswana Masekho Ezekiel Easy Matshila uwongwe ngobugqirha yiDyunivesithi yaseMntla-Ntshona eMahikeng. Kodwa masiqale evenkileni.
Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe ngabakhwetha abali-14 abaswelekileyo ulwaluko lwasebusika neliphele kule mpelaveki. Umkhwetha wokugqibela ukusweleka ngowakuqumbo benamanxeba okutsha ngethuba kuqhamuka umlilo esuthwini lakhe. Abakhwetha abathandathu basweleke kumabhoma angekho mthethweni, lo gama abanye bebulewe kungabi namanzi emzimbeni. Amalungu ANC mawazixakekise ngokubuyisela lo mbutho kwindawo yawo yangaphambili angajijisani ngezikhundla. Oku kuthethwe ngusosibajikelele we-ANC uMnumzana Fikile Mbalula ebethetha nonondaba ngenkqubo ezakulandelwa kolulawulo lwesixhenxe njengoko etshilo umongameli ngethuba kuvula ipalamente ngolwesine. Indlela ezakwanjwa yi-ANC. We are in a big problem. Big challenge, 40%. There are still people who are entertaining who must be the leader of the ANC as a primary program of the ANC. And they think that is revolutionary. Nalapho lo mbutho umi kwindawo ephikisa izinto azizukufana nesiqhelo itsho lenkokheli. We are obsessed who becomes the leader. It can't be like that. This organization will die. Mnumzana Mbalula ubenamazwi angqwabalala wabhekise kumaqela aphikisa eParliament. Zuma decided to break the ANC and divide it, and he's not going to stop about it. He decided to break us and reduce us below 40%, and he doesn't have a program of action of what he's going to do with that 40% except sending a questionable judge to Parliament. Very questionable character. Send him. Just to spit on the face of South Africa, he brings Hlophe and even send him to the JSE, just to show us that this for constitutionalism. Mbalula kwaphendula imibuzo ngesimbonono samaqela kaNxantatha akhwinayo ngorhulumente wobumbano kulandela unyulo jikelele ngoMeyi. Ingcali kwezopolitiko zithi indima yamaqela aphikisayo eParlamente ibaluleke ngokugqithisileyo ngelithuba nanjengokuninzi luzibuza ukuba ingaba lo rhulumente wobumbano uzokwazi na ukuxhathisa ubambane kwaye uzisa inkonzo eluntwini. Ngethuba inikezela ngentetho yakhe yokuvula iParlamente, umongameli uCyril Ramaphosa uye wathi akho nto izokuphazamisana nenkqubo abanayo yokuphuhlisa eli. The Government of National Unity will pursue every action that contributes to sustainable, rapid economic growth and remove every obstacle. Nangona izandla ngamaqela ayinxalenye yorhulumente wobumbano, amanye athi yinkcitha xesha nje le engazokuya ndawo. Sophisticated liar, right? And who can lie with a very straight face. He knows no bounds when it comes to lying. We give this government just a year, and if it doesn't collapse within a year, it will not go beyond 2 years. He uses the legacy kaTata Mandela as a means of, ukusithela abantu so that abantu bacifama all is well, whereas not all is well. Lo breakfast uthi inxalabo ekhoyo isuka kwindlela amaqela ezopolitiko athe axhuthelana ngayo kulawulo lomasipala basemakhaya. Arrangements have been unworkable and unstable, largely because of the political elite that have a tendency to rush into forming them without a conflict management mechanism. First wongeza ngelithi inkokheli ezikurhulumente wobumbano zinyanzelekile ukuba zibambane kwaye zibeke imfuno zelizwe ukodlula ezamaqela eziphuma kuwo. Abanye abahlali bemimandla yahlaselwa kwini baphelelwe lithemba lokuba iyakuziphinde yokhiwe imizi yabo. Kusweleka abantu abasixhenxe zeintsapho ezi-1200 zashiyeka zingenamakhaya emva kwenkanyamba yahlasela ngomhla wesithathu kuJuni. Amavolontiya emibutho eliqela azibandakanye kwiphulo lokucoca namhlanje. eNewtown enye yezindawo ezakhahlanyezwa ishingishane isabukeka njengendawo ekwakuba nempi kuyo. Imizi eminingi kule ndawo yacekeleka phansi, eminye yasala ingenalo uphahla namawindi. uKhayelihle Siphahlanga walahlekelwa yikho konke. Indlu yakhe enamakamelo amane
yacekeleka phansi. Akakenzeki lutho, angabi nalo ithemba lokuthi umuzi uyovuka. Angabi nalo ithemba. Ngiyaba ngikhuluma iphutha ngoba ngicuma mhlawumbe ikhonto eqaliwe khona ebonakalayo. Ezinye izakhamuzi zaba nenhlanhla kwangalimala konke. Izinhlangano ezingekho ngaphansi kukahulumeni kanye nezamabandla zilekelela ngezinto zokwakha kule ndawo. Kodwa nakhona sisabuthwele nje umzima ngoba namanje kusekhona abantu abangakatholi ngisho uphahla lo lendlini yabo abasahlala khona ehholo. Lezi zinhlangano zithi zifuna ukubuyisa kubantu bakule ndawo. Umsebenzi wa esiwenzayo lana futhi siyakholelwa ukuthi ena umuntu uyakudinga futhi nokuphila komphefumulo. Ekuzeni kwethu lana akugcini nje ekutheni sizocosha. Indawo yasothongathi yahlonzwa njengendawo yenhlekelele nezinye izifundazwe ezimbili ngenxa yokukhukhula. Mlundi Radebe, SABC News, Othongathi. Iqala lomsasazi lalisaya kuba ngumfundi wendaba Masego Ezekiel Easy Matshila uwongwe ngobugqirha eYunivesithi yaseMntla-Ntshona eMahikeng ukuqaphela igalelo lakhe ekuphuhliseni nasekugcineni ulwimi lwesiTswana. Umsitho semanqwanqweni nanjengoko iqala lomsasazi ongwa ngegalelo lakhe limandla kulwimi lwesiTswana kwikhondo lakhe. uMatshila waliqala ikhondo lakhe kwiminyaka engama-30 edlulileyo kunomathotholo wayesaya kubizwa njenge-Radio Setswana nebizwa ngoku njenge-Motswading FM. Isakhono sakhe solwimi nokuchebeleza kwakhe kubuncwane besitswana bamenza wachongwa njengomsasazi wezemidlalo nasekubeni ngumfundi wendaba nomhleli wazo ye-SABC. Ndiziva ndihloniphekile akwaba umama wayesaphila nkqu nendizalwa nabo kodwa njengabaTswana sithi bayabona naphina apho sikhoyo. Kananjalo uMatshila wole kuthiwa jize kwakhe ngeliwonga ngomhla weMandela Day sisikhumbuzo esingqengqwa somzilo ozinzileyo nemfundiso ezingenakuthi shwaka zeqhawe uMadiba. Nokuba ndingenguyo wezopolitiko kodwa singakhumbula amazwi awathethayo uba uMadiba athi ukuba inkokheli zethu azisiphathi ngokulungileyo masenze kubo oko sakwenzayo kurhulumente wayesicinezela. Ukanti ke kugcineni amazwi ayingqaka soloko evala ngawo uMatshila uye wenjenje. Litheke endingakutsho ndingathi sonke sibahle ngothando noxolo uThixo makabe nani. Modimo o nne le rona. Indawo yaseBarberton eMpumalanga ijongene nemingeni yokushokoxeka kwamanzi, ukombiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni nemililo yamadlelo. Bamalunga na-50 abantu abatsha abanikwe ithuba lokuza nesisombululo kwezingxaki basebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla. Aba bantu batsha banethemba lokuba isombululo abaza nazo ziza kunceda iinkampani zemigodi namaziko ombane phakathi kwezinye. Bambi bebeqala ngqa ukusebenzisa ikhompyutha kodwa iziphumo zabo ziyancumisa. Ukombiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni kuthe qolo kweli phondo laseMpumalanga. Abantu abatsha baze nesisombululo kule izixhobo zobuxhakaxhaka ezenzelwe ukuqwalasela intshukumo kwiindawo zemigodi. Mina iqembu lami sicamke neplan ukuthi like isende emotion sensor. The motion sensor le to detector i-movement le khona lapha kule shaft ukuthi like kunebantu laba ngenako ne kwingxaki yemililo yamadlelo nokubiwa kwentambo zombane ezizixhobo Namhlanje siza kushukuxa umba ukungenisa imali kusetyenziswa amaqonga onxibelelwano. Njengesiqhelo sina intatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani ukushukuxa lo mba. Sandile, siyakwamkela. Bangenza njani abantu ukuqinisekisa ukuba ixesha abalichitha kumaqonga onxibelelwano bazingenisela imali ngalo? So namhlanje sithetha ngeligama lithi monetization. Ithetha ukuthi lonto leyo lento itshoyo uyenza kanjani imali ku social media. uTikTok no Instagram no YouTube udinga nje ube nabalandeli abayi-1000 platforms ezo zikubhatale. Into ebangela mawungabhataleki ayiko ukuthi awunazo, into yokubana awumnikezi
uTwitter okanye uInstagram okanye uTikTok i-banking details zakho zokokuba mali namali oyenzayo bayifaka kwi-bank account yakho. Kodwa xelela xa besebenzisa i-content yakho oyibeka kweza platforms ukuthi benze i-ads zabo ezihamba nala content uyi-creator wena kweza platforms eziya. Okwesibini, i-companies masithi umzekelo wena ngumuntu othanda ibhola okanye ungusisi apho ohambisa i-pads ezikolweni zabantwana. We can imagine ke ukuthi ezo companies ezo zizawufuna ukwenza i-partnership nawe ngoba zifuna usebenzisa ilizwi lakho, ngoba zona zifuna lento kuthiwa i-reach, zifuna ukufikelela ebantwini onabo. Masithi mhlambi ungumuntu onabalandeli abayi-10,000, bayakubhatala ke ukuthi bona besebenzisa i-programs zabo ukuthi ibe nguwe yakho ukuthi i-programs zabo zivakale ebantwini apho bafuna ukufikelela khona. So yijonga lento ye-monetization ukuthi provide njani i-details zakho ku-Twitter, ku-Facebook or uzokwazi ukubhataleka. Ngenxa yexesha ke sizokwazi ukucakisela uba uwenza kanjani. Into ezawuba lula ke sisanda ukuthi abantu mabalandele uSandile Hlangani ku-social media platforms, kuSandile Hlangani. Ndiza kuxelela ukuthi wenza njani ukuthi ufake i-banking details zakho, ngoba ndiqinisekile ukuthi nawe unabo abalandeli abayi-1000 befana uyabhataleka. Nawe ke apha ekhaya ke ngizothetha nawe Sandile baba Lasibini. Masixha kuloo ndawo indaba ziphele mawethu ixesha linomona, siphinde sidibane ngomso ngaxeshanye busuku benzolo.